Cé go bhfuil roinnt imreoirí nua ag dul chun páirce don Raonaithe anseo, fós bheadh aithne forleathan ar roinnt mhaith díobh agus beirt díobh a bhuaigh craobhacha uile-Éireann le Corcaigh níos luaithe i mbliana. Bhuaigh an Sráidbhaile ar Bhaile an Easpaig an uair dheireanach acu i bPáirc Uí Rinn, sé bhliain ó shin, agus le taithí na sinsear contae ag ochtar díobh seo níl aon eagla orthu roimh an gcoimhlint atá rompu inniu. Sin buailte sciobtha David Niblock. Síos idir Barry O'Driscoll, Barry O'Driscoll go dtí Paul Kerrigan, Kerrigan ag breathnú, tá uillinn fíor ghéar ag Kerrigan ach í sin buailte go hálainn ag Paul Kerrigan, an chéad scór. Trevor Costello chun ní Trevor Thanach cic buailte. Seo anois ansin ag John Coffey, John tugtha chun talún agus réiteoir ag rá gur phioc sé an talamh. Bhuel, ní hin an áit a deineadh an feall ach tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. Agus tá seilbh agus seans ag an lántosach agus teacht trasna an-iarracht ag Shane Lennon ach bhuel tá an fheadóg séidte. An réiteoir Pádraig O'Sullivan ag rá gur feall a bhí ansin ó Shane Lennon. Ní sam ar áfach, bhfeicfidh muid, tháinig sé trasna. B'fhacthas dhomsa nach raibh aon feall ansin. Ach tá seans anois ag David Kearney agus gan aon stró isteach sa gcúl, bronntanas luath do Raonaithe Nemo. An-deacair anois ag cúlbáirí ciceanna éirice a stopadh. Cic saor go Sráid anois is é scór ag teastáil uathu iad féin a shocrú síos ansin an ceann sin faighte ach í tite amach arís agus seilbh faighte ar ais ag Raonaithe Nemo agus ag Darragh Breen. Breen ag tíocht amach an taobh seo, amach chomh fada le Ciarán Ó Sé. Tá sé á scaoileadh go David Niblock. Ach cosaint mhaith ansin déanta ag Shane Lennon agus seilbh faighte ar ais ag John Hearne don tSráidbhaile. Le John Coffey anois, Coffey ag dul amach an cliathán. Tá sí faighte John Hearne arís. Hearne isteach sa gcoirnéal. Seo ag Trevor Curran. Pasálann go Trevor Curran isteach anois agus siad Robert Ahern. Robert ina dheartháir Shane, titeann sí ó Shane ach tá sí faighte ag dara iarracht Shane á bualadh agus an chéad scór faighte ag Shane Ahern don tSráidbhaile. Brian Morgan, mac le Billy, ar ndóigh, sa gcúl agus an chic agus í sin faighte ag Michael Walsh. Walsh anois ag breathnú ar an sprioc agus pas álainn isteach aige siúd agus í sin faighte ag Robert Ahern ar ais go Shane Ahern arís. Shane ag casadh anois agus Shane ag bualadh leis an gciotóg agus tá an dara scór faighte ag Shane Ahern agus ag an tSráidbhaile. An tseilbh ag Nemo arís agus Colm O'Brien, O'Brien ag breathnú is buaileann sé ceann síos sa gcoirnéal ansin isteach i dtreo Barry O'Driscoll arís. O'Driscoll go dtí Paul Kerrigan. D'aimsigh Paul Kerrigan cúilín ó uillinn níos géire níos luaithe agus tá ceann eile faighte ag Kerrigan. Agus beirt ansin, fear amháin gortaithe, fear eile, bhuel, róshean b'fhéidir. Bualadh ag imirt. John Coffey á chur sin ar aghaidh go dtí Trevor Costello. Trevor anois ag breathnú suas. Agus nuair a gluaiseadh taobh istigh ach, bhuel, an tseilbh tugtha uaidh agus faighte ar ais ag Nemo arís. Agus ag Darragh Breen. Agus Alan Cronin á chur ar aghaidh go dtí Peter Morgan, an meascán seo a bhíonns ag Nemo i gcónaí. Coinníonn siad seilbh, uaireanta pasanna gearra agus uaireanta eile ansin scaoileann siad leis an liathróid le Barry O'Driscoll anois, agus O'Driscoll á ciceáil isteach ansin. Le David Kearney, David Kearney ag éalú, uillinn ghéar ag Kearney ach í buailte go hálainn ag David Kearney thar an trasnán. Daoine ag rá b'fhéidir nach bhfuil Raonaithe Nemo chomh maith is a bhídís ach foireann mhaith iad fós mar sin féin. Cic maith sin agus í faighte thar barr ag Robert Ahern. An pas siar go dtí Shane Lennon. Roinnt oibre le déanamh ag an lánchúlaí ach é sin déanta. Faighte ar ais ag Robert Ahern arís. Fear mór millteach sé troithe agus 5 orlach ar fad. Imirt deas ag an tSráidbhaile ansin agus í oibrithe amach go deas acu le Eddie Rockett. Chúlaí láir, Rockett á bualadh isteach go dtí Niall Curran anois. Seans ag Niall Curran, tá sé fós ag dul thríd, tá triúr timpeall air, tá sí fós aige, an-imirt ag Niall Curran, caithfidh sé a bheith cúramach faoi na céimeanna, críoch álainn ag Niall Curran. Brian Morgan ag teacht amach an taobh seo. O'Driscoll. Driscoll isteach fada le Darragh Breen. Go leor den liathróid feicthe ag Breen go dtí seo. Cic mhór mhillteach fhada isteach ansin. Is é sin léite ag Trevor Costello. Costello amach go dtí Shane Lannon. Shane a bheith cúramach ansin mar go bhfuil beirt ag dul sna sála air agus go deimhin tá an tseilbh caillte ag Shane Lannon agus ag an tSráidbhaile ar ais ag Nemo arís. Seo an fear lár páirce David Niblock, Niblock lena chiotóg agus é sin thar an trasnán nach bronntanas a bhí ansin ón tSráidbhaile. An chic le tógáil agus David Niblock ag breathnú suas. Sciobtha isteach anois agus í faighte isteach agus siod é Paul Kerrigan arís. Níl scór feicthe againn ó Kerrigan le tamall. É sin curtha ina cheart anois aige. Bhí tús maith ag teastáil ón tSráidbhaile anseo sa dara leath ach ní mar sin a bhí. Chic sin buailte amach agus preabann sí thar is duilleog. Tá sé ar ais ag Colin O'Brien go Rena Nemo. Paul Kerrigan arís, Kerrigan ag breathnú suas. Pas álainn ag Kerrigan isteach fada le Alan Cronin. Sleamhnaíonn Cronin an t-am sin agus tá seilbh caillte acu agus í faighte ar ais ag an tSráidbhaile ach tugtha uathu arís. Sin ceann de na fadhbanna atá acu, tá siad ag tabhairt seilbh uathu ró-éasca anseo. Sin faighte anois ag William Morgan. Morgan ag breathnú suas anois is tá roghanna aige istigh ach tá sí fós aige féin is tá uillinn fíor-ghéar aige an ceann sin buailte lena chiotóg ach í buailte go deas aige. Dhá scór sciobtha faighte ag Nemo anseo sa dara leath. Brian Morgan amach sa lár agus seo faighte anseo anois ag Shane Ahern, Shane Ahern ar aghaidh lena dhorn ansin anois tá gluaiseacht anseo deas de Michael Walsh anois an-ghluaiseacht ag an tSráidbhaile faighte ag Robert Ahern, Robert Ahern lena chiotóg cúl ag an tSráidbhaile anois níl eatarthu ach ceithre chúilín an bhfuil dóthain ama acu an-ghluaiseacht ansin agus an-chríoch ag an lántosach. It was a struggle, certainly, like, and it was, well, typical Munster campaign and it, you know, when they got a goal in the second half there and brought it back to four and they missed, they missed a free there, it was, you know, certainly was in the melting pot there. But we, we managed to pick away a few scores there and ultimately we came through, which the semi-finals are for winning, and we won, so that's the important thing. You got off to a great start. Yeah, we, we started very well, like which which hasn't been the case in a lot of our games so far. Um, we picked off a point and got a penalty goal, and um, yeah, it was uh, ultimately like that was really secured our, our kind of cushion going into the second half. But um, yeah, and um, but then we didn't push on a bit, you know, like and but like Stradbally are Waterford champions, they're a proud club, and they came at us, but um, we we managed to hold on for a couple of point win, you know. Agus seachtain ón Domhnach seo chugainn, ba cheart go mbeadh ardchluiche ceannais againn, idir Nemo agus na Crócaigh, arís, chífidh.